Bismillahirrahmanirrahim. Hamza zeti, ba zeti, ta zeti, sa zeti, jim zeti, ha zeti, ta zeti, za zeti, ra zeti, za zeti, sin zeti, shin zeti, sa zeti, da zeti, ta zeti, za zeti, ain zeti, nun zeti, fa zeti, kaf zeti, ka zeti, lam zeti, mim zeti, nun zeti, vav zeti, ha zeti, hamza zeti, ya zeti.